Woo! Welcome back to me! Nakaulit hapon ng Pilipinas! Woo! Uy, pare! Uy, Kumusta? Kumusta? Kakano ko abot? Pag-abot ko pala pare, di nga ni takbag, tika to ng kabalay. Chocolate! Ah, di pare, damo-damo ang padi. Sulibang ko pare. Napulo ka nga ako katuwid pag trinabaho sa Saudi ano? Ay, sus padi. Nilarang mamait na pulo katuig nga pagtrinabaho sa Saudi. Ano importante, may dako na pundar. Ang ginsin mo ako na picture. Ang ginsisirin mo nga dako nga balay. Dako nga balay, mansion bodoy. Diri lagi dako nga balay. Oh, mabay na nga ako niyan tagkakaturog. Waterbed bodoy. Baga kanalo taw dagat. Ang palyo takiton malungos. Kauuwat mo nala. Mga high-ticket gamit tak balay. Oh, mabay na nga ako takabutan hininian. Oh, Ano tara. pa man? Kato na kita timo Tara. mansyon. Tara. Ano daw pati? Pamahuay daw ani kita. Kanina ba kita pagbibinagtason? Wari ko ba may nakikita ng mansyon nga balay? Basta, ang siring ni Tapa, may damungan ko na makita niya balay, nga may diskanso, nga baga ko nun na Malacanang. Ngano sa papadi, may dako na tuhatasay nga git, nga ang kulor, pula. Wari ko ba may nakikita nga gate nga color pula? Anay daw? Tawagin ko dito pa. Para kita makasabot kung ito nga yung mansyon na balay. Oo, good man, anay daw. Anay, tatawagan ko. Hello, Tapa! Uy, hello Mano Ramil. Kumusta na? Adi na ako Pilipinas. Hain ba ito niya aton mansyon nga balay? Di ba ka nawawara kami? Ay, agi daw, ini nga yung buhat. Pwede ka ba nagpasabot ako nga ni ka na Pilipinas? Surprise! Ano pa rin? Na surprise? Ano pa rin? Kaya mo nga ni Tapa, na warik magpasabot nga ni ako Pilipinas, kaya gusto ko ikaw, surprise! Surprise nga ako ni Mano Ramil. Pasti na, ini nga yung buhat. Hindi magano daw la ako. Diri pa tapos it balay. Hello, hello. Oo, sige. Sundalat dalan. Tigani. Tungunit langit. Sige, sige. Sige. Nag-aalog pa ako. Hala, sige, sige, babay. A few moments later. Kita pati ito. Haing, ito man nga naling ko di pa human na balay. Kita pa nga, oh. Tara, papakianan ko kunhain tak mansyon nga balay. Kakitan ako pa dito mansyon na balay. May Tapa! Surprise! Mo pakinggan surprise nga masulubon. Ano? Titino ka man. Tara na, nga na kita takmansyon nga balay. Kaya ginihinambog ko nga di taksangkay. Tara na tapa! Ngatot mansyon ni Ramil. Excited na ako. Lumurot swimming pool. Mano Ramil. May daw nagsisiring hay mo. Amo na yan balay nga. Imo ginpipinaayad. Ayot ka man nga mansyon na ni mo balay. Agad kinasiring kahapon nga mansyon na akong balay. Oo. Kaya wala ka din yan mga panahon. Nga umagyan da ako nga bagyo. Tapos nag-uusahan lang ako nga nahawi na aton-ato. Nadiri lang mapalid. Pero nga niya pa di. Ayong matupugan niya at ato para la di mapalid. Ha naman ang swimming pool. Swimming pool. Nadin ka man ang mga panahon. Nga nakikigsunto kaya kung mga kawatan nga kumaniha balay. Naginapwat nira naton swimming pool. Awaray ini. Ha naman ang aton mga high-tech na mga gamit. Ang mga high-tech na gamit. Panago ko ang lubong na tuna para di rin masabtan ng mga kawatan kung din ko gintago. Una danira nga wari tutok. Paltok ini.
Ay naman ang pulang ngagit nga taas. Ngagit sisiring nimo. Ang gate na pula, ano taas? Ginlungkot mo, tapos kitsandig ko nga itong mga kalubian. Kaya karuyag ka pa ito nira kawaton. Upay na lang ahaw. Abalto kita mo mangkon. Kay kung nadiri, bangin nga yung bugos nga balay, nakapat gihapon. Naigbus na good. Maram kalamano Ramil. Ay naringasa. Nataranding yung pipiranyakan. Imposible. Tara na, tara na. Pare ni Mansyon. Ginlurong ka la.